Hnub no ces tuaj muab aib tso rau hauv muaj nas aib tseem xa laib ib niag nas liab no. Me me. Cov npua no peb muag ib tug 1 pound ces yog 100. Peb pab neeg tuaj phom ntau tshaj plaws tab sis laib peb tug nas na. Ob no tias ob nyuag nyob qhov chaw muaj nas tsis tau nas li. Cov no thaij laib hos, cov no thiaj pais ntawd. Tus dej na. Neb tsis nqa npev tuaj pov hauv ntsa.